ማዘን ያለብህ ለምን ትስቃለህ ይሉኛል እንዳልስቅ እንኳንስ የሚያዩኝ እኔም ያስቀኛል ለምን እንደምስቅ ማዘን ያለብህ ለምን ትስቃለህ ይሉኛል እንዳልስቅ እንኳንስ የሚያዩኝ እኔም ያስቀኛል ለምን እንደምስቅ ያለሁበት ዓለም ለቅሶ አይታወቅም በፈረቃ አልቅሼ በፈረቃ አልስቅም ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ ከመክበርም በላይ ክብር ሳለ ራሱ ወደ ጥልቁ ውርደት እጅግ ወርዳ ነፍሱ ሰው ለዙፋን ሲሞት ዙፋን ትቶ ይሞተ የራሱን ማይፈልግ ራሱን የሰጠው በሞት የማይለይ ሞቶ የሚያሻግር አምጡ ማይል ወዳጅ እንኩ የሚል ፍቅር ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ እና ለማንኛውም sagantaa qophaa'e caalaa jala dhokachaa turre amma beebii anillee isallee nan komadhaa amma keessa nama muraasa yoo nasii dhufu karaa irratti argeeni akka nama siirii sigaa deemutti wantichi dhoksaadha waan ta'eef nyaata kookuriin bira darbee amma dhiifama naa godha warri wal bira darbe እና ከሰከሲዳ የሰው ልጅ ወዶ ሊሞት የማይሞተው ለአባቱ ፈቃድ ፈቃዱን በመተው አምላክ ሆኖ ሳለ ከሰውም ተንቆ ብቻውን ያለ አጋዥ ያለ ረዳት ወድቆ በሚሞትላቸው እየተገረፈ ፍቅር ተሸነፈ ፍቅር አሸነፈ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ፍቅር ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ስጦታዬ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ በገለቴ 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 Happy birthday
birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bagagamade, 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 oh, bagagamade, bagagamane, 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 oh. Karada mana kita, okey kita karada mana kita. Jadi saya fokus sesuatu yang ada di tas jadi warna ni degen ni. Warna lagi sendiri kita. Agak nak ada mulu. Ini nasi okey semua mio baca tu. Nanti dah gawe. Lepas tu kami tuan kes kita cuma baca tu. Yani o kuyunara bitti. Kantani moyun dalkaba mana wakayon dari kafir kade. Hari ini kita anak isi amma mana itu mana dua gapan sih. Lucu. Ada nu fetch gauti. Nampak. Hari kudari. Agan tahu berarti jira malu jasi. Jangan tu. Ini nangan dekat dia ya. Hari kudan. Dapat sih dia. Azau lucu gau. Lucu. Ya ada sebenarnya sendiri tuan. Nanti misalnya tu. Misalnya cukup. Lebaran kan? Nah, saya nak katakan dulu. Anda dah sedia sahaja tak kemakan teh lepas okeysa pilih lah, okey full hatu kena. Habis sendiri pun ada sendiri. Guru sendiri seorang. Nah, amat terus nara kaje. Jadi rosan nara terus esok. Kami rangki nak buat ni. Wah, wah, iya, di mana aku buat makan. Jangan teh. Asyik makan dia itu bisul dah. Di faturan ke makan saya juara hasan dari dalam dia bisa ada. Nah, berkait cuma dia ada tu. Apa itu kerangki dah? Sebenarnya ni, karena berani kopai, anak bukan itu berani nak berlintas. Nanti kita sambare, ia mesti kita ada tu. Agar ada tu anak kena dia, anak kena senang jadi mujur. Even warna putih ini biar ada putih dalam hati sendiri. Jadi biar ada putih, barasa dan mereka biar ada putih mereka. Nah, anda yang buat masuk. Mari kita buat. Hari ini kita jadi kan putih ini. Bila nak kita kan agak sistem bagai sebenarnya baik partai ini dah baru terjadi. Warga kita pun tidak orang bagi sejarah orang bagi sejarah. Nafiah kali nana tadi bicara hari ini tadi, bamba dia tadi sekitar jam tadi. Pura ibarat masih macam biasa. Walau dia ni, walau dia ni, ada kisah kisah ni. Maka kisah ni tu mahu yang buat, maka tu pun mudah sangat tu bagi sejarah, bagi sejarah. Dia cakap di sini suka pun, ibarat sini cuma. Isa kuliah kana nugaye, nugargaya kana nugaye, maka yung fatu jecha, gumdum kesan itu, warga kami cakap jenian tentang, bukan sih jadi pada. Asken sama namun ni saganti cuma yumbi ni, namun tak baik kasi nambar balik dengan negeri namun tawami, namun tak bisa namun tak budak saudara, dulu meruang jumlah itu tidak, namun tak nama saja. Warga jenis semua, warga ya ada kan apa sih juga namun ni kaya ini. Mundu kesan itu yon dulu kau kaldese, kita masih menjecha, ega kuliah nak aku ni aku kamu, kuliah dari negeri Ani, wang kali ni, ani lu aku itu, aku kan kaya wang ini. Sekarang misal, bakas akan tahu mana itu nanti yang biri itu tersebut dia, dan biri itu tersebut jiwa mereka ni, wang ni, wang kan
shaayii bunaa jechuu qabna waan jedhamu qofa yaadee malee sagantaan haala kanaan bareedee haala kanaan miidhagee argama jedhee biyyaanneeni hunduma caalatti isin ulfaadhaa jechaa warra mana kanaa immoo guddaan galateeffadha. Sababiin isaa akki nuti isaan gaafannee fi akka isaan ittiin qopheessanii addaadha. Baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Humna isaaniitiinis maallaqa isaaniitiinis waan nu gargaaran jiru. Iddoo kanaayyuu akkasumatti yaadachumti kun yaada gaariidha. Kanuma yaaduun keessan hiriyaa keessan erga ta'ee iddichumayyuu isin dhiisna jedhanii nutti himanii isaanumayyuu baay'een ajaa'ibsiifachaa ture. Lammaffaa ammayyuu diikoorii kana haala kanaan kan bareedu sagantaa kanaaf jennee hammi nuti goone hamma kana hamma bareeduutu baay'ee waan na ajaa'ibu keessaa fiinya fakkeenyaaf naannoo guddin baafurii warra hojjetatu gargaara. Ani nagarree sanbata muka irraa warra du'aa ture obboleessa keenya isaanii wajjin karaa deemnee warra du'aa oollee sagantaa kana fakkaatu haala kanaa. Namoonni haala dhagaan namni haala dhaga'e namni kaleessa sammuu dhaga'e nama afurii mari'achaa ture waan kana. Yaada akkasii na bira jira jedhee obbolotaaf waamee ture as keessatti namoonni argamu jiru. Siniif dhimma nan godha jechaa namoonni sadi taanee wajjin mari'annee nu gidduu jiru. Obboleessa keenya taarikuu fi obboleessa keenya Yerusaalemiidha. Yaada kana baay'ee jajjabeessaa kan turanii. Inna haadha manaasaa asumaan akka inni beekus kanan barbaadu kennaa jaalalaa jettee wanti isheen gootes boodee waan mul'atu ta'a. Dabalataan immoo uffanni kun kan hojjetame sirrii hojjetedha. Kunis kennaa haadha manaasaatidha. Kanan biraan jira waan ta'eef haadha manaasaa wajjin taanee sagantaa kana kan qopheessine ani akka kootti sagantaa kanaan ogummaa kooti. Ani sibigati bifate beeku namaafis biyati kanatti bifee haadha mana kun qofaa yookiin immoo kaa'ee kan qofaa. Kanarraan qalamee beeksisni namaa bifisee beeku yaada dhaloota qaba jennu namni simmoo na qaba jennu. Amma asirraan kaasee jiru umurii qofaatiin gaafachaa jira jiraayyuu bita saddeet sagantaan taa'ee yaada umurii kooyi. Na sagantaa akkasii kana nan argadhee tasayyaalee ni beeku. Gaafa darbu amma waan addaan itti ta'e. Gammaddeen jedhanii baga dhalattee immoo guyyaa irraa geessee jedhanii inna waggaatti aanu yookiin immoo bara itti aanu haadha manaasaa wajjin akka sagantaa kana kabajnu abdiin qaba. Inna isheenis qaama na danda'e amma akkasiin jirtu eeguudhaanii warra gaarii na agarsiisa. Inna akkasanidha yaada baay'ee qabu guddaa isaa eebbifamaa isin jaaladhaa isin kabajaa waan cimu kabajanii hunduma keessan isin jaaladhaa. Wanti ijoon dagannee jira ture. Kunetti keenya masii hanga ammaatti eegaman waliin jedhan bakka isheen jirtutti amma ammaatti homaa kaasuudhaaf mootiif dhiifama kanaaf isi kana booda nan kaasaa jedhan mee ishee dhagisi. Innaa yaadni akkanaa haadha. Baay'ee fayyadamu kanan simbee kanan simbee uffata jechuun jaaladha. Itti aansuudhaan baay'ee nama gammadu baay'ee nama jaalladhu qophii kana fakkaatu waan addaa godhee bareechee tolchee waan qofa jechuun jaaladha. Anaaf nama guddaadha dhugaa. Maaliif jennaan namni kana yaadu yaadee immoo bareechee tolchee bifa kana fakkaatu keessummoota kanas asitti affeeree mucaa kana immoo gammachuu kana isa faana godhachuu sana baay'ee natti gammachuu natti dhaga'ama. Itti aansuudhaan haadha manaasaa baay'ee haadha manaa addaadha nama kabajamti. Sababni isaa yeroo kana yaaddee bara obboleessi koo itti dhalate abbaan manaa koo itti dhalate kana kabajuutiin qabattee yaaddee karoorsitee haala adda ta'e obboleessa koo haa qofaan mari'achuun bifa kana fakkaatu sagantaa kana qopheessuu isaaniitti baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Itti aansuudhaan obboleessi koo Tasfaayee baga dhalattees.
gammachuu godha. Gammachuu keessummaa gaganaadha. Amma jala deemee baga dhalattis jechuu jaalladha. Isinis waan nu kabajaniif dhuftaniif galatoomaa horaa bulaa deemanaa jechuudha. Maqaa Waaqoof malamee namaan moggaafamu hiriyaadha haga kana lamaati. Ani laalumaa kan hojii irraa dhiise ka'ees gonu. Digatii dura maatiin namaan dhiqqisuu jiru nun beeknu jecha haga kana ga'u arguun kiyyaame ajaa'iba guddaa natti ragaa. Tasfuun wanta amma kana ga'u jechuun mucaa yaamamee manaan dhufaati yoo inni gafii qabanii toleessa. Asillee keenyaan hojjechuu dadhabe. Dhiirri sodaataa ta'eetii miti. Garuu wanti namatti ulfaata waan ta'eef. Dura teessoo takatu jiraayyuu ture. Teessoo tana lama kaa'an jechaanii ture. Duratti nama barbaachisa waan ta'eef. Kanaaf Waaqoo jechuun ani hunduyyuu hiriyoonni mana kanaa hundu ijji silaa beeku. Akkanumatti nama gaarii maqaa maatii sii baase maqaa kee kabajjee ammallee Waaqoo taate akkanumatti itti ani baay'ee gammadee kasuudhanis baga dhalattee baga gammadee siin jedha. yaada gaarii nu kaasanii mee isaaniifis amlee ሲሞት ዙፋን ትቶ ሞተ የራሱን ማይፈልግ ራሱን የሰጠው በሞት የማይለይ ሞቶ የሚያሻግር አምጡ ማይል ወዳጅ እንኩ የሚል ፍቅር ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለም ነዋ የአብን ጥም ቆርጦ እኔን ያስደሰተኝ ዘላለሜን ባርኮ ተደሰት ኖር ያለኝ ደስተኛ ነኛ ሐዘኔን ወስዶታል የምድር ዘላለሜን የደስታ አድርጎታል ደስ ይለኛል በማዳኔቴ ደስ ይለኛል ባዳነኝ ጌታ ደስ ይለኛል ሕይወት በሆነ ባዳነኝ ጌታ የሰው ልጅ ወዶ ሊሞት የማይሞተው ለአባቱ ፈቃድ ፈቃዱን በመተው አምላክ ሆኖ ሳለ ከሰውም ተንቆ ብቻውን ያለ አጋዥ ያለ ረዳት ወድቆ በሚሞትላቸው እየተገረፈ ፍቅር ተሸነፈ ፍቅር አሸነፈ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ፍቅር ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ስጦታዬ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ፍቅር ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ስጦታዬ ነዋ
oh baga gammadde baga gammanne baga gammanne baga gammanne oh baga gammanne ማዘን ያለብህ ለምን ትስቃለህ ይሉኛል እንዳልስቅ እንኳንስ የሚያዩኝ እኔም ያስቀኛል ለምን እንደምስቅ ማዘን ያለብህ ለምን ትስቃለህ ይሉኛል እንዳልስቅ እንኳንስ የሚያዩኝ እኔም ያስቀኛል ለምን እንደምስቅ ያለሁበት ዓለም ለቅሶ አይታወቅም በፈረቃ አልቅሼ በፈረቃ አልስቅም ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለሜ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለሜ ነዋ ከመክበርም በላይ ክብር ሳለ ራሱ ወደ ጥልቁ ውርደት እጅግ ወርዳ ነፍሱ ሰው ለዙፋን ሲሞት ዙፋን ትቶ ይሞተ የራሱን ማይፈልግ ራሱን የሰጠ በሞት የማይለይ ሞቶ የሚያሻግር አምጡ ማይል ወዳጅ እንኩ የሚል ፍቅር ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለሜ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ሳቄ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ዘላለሜ ነዋ የአብን ጥም ቆርጦ እኔን ያስደሰተኝ ዘላለሜን ባርኮ ተደሰት ኖር ያለኝ ደስተኛ ነኛ
ሐዘኔን ወስዶታል የምድር ዘላለሜን የደስታ አድርጎታል ደስ ይለኛል በመድኃኒቴ ደስ ይለኛል ባዳነኝ ጌታ ደስ ይለኛል ሕይወት በሆነ ባዳነኝ ጌታ የሰው ልጅ ወዶ ሊሞት የማይሞተው ለአባቱ ፈቃድ ፈቃዱን በመተው አምላክ ሆኖ ሳለ ከሰውም ተንቆ ብቻውን ያለ አጋዥ ያለ ረዳት ወድቆ በሚሞትላቸው እየተገረፈ ፍቅር ተሸነፈ ፍቅር አሸነፈ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ፍቅር ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ስጦታዬ ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ኢየሱስ ፍቅር ነዋ ኢየሱስ የዘላለም ነዋ ስጦታዬ ነዋ